Hojla! Nekoč je bil Tinky Winky presit, da bi pojedel telekotek. Tinky Winky sit. Zato ga je shranil v torbo. V torbo. Ja. Ubogi Nunu. Torba. Kmalu je zagledal Dipsyjev klobuk. Klobuk. Dal ga je v torbo. V torbo. Ja. Ja. Malo naprej je zagledal Lilino žogo. Lilina žoga. Tinky Winky jo je dal v torbo. V torbo. Ja, ja, ja. Ja. Ni prišel daleč, ko je zagledal bojno skirco Pojina skirca. in dal jo je v torbo. Skirca v torbo. Ja. Tako. Zdaj je bila Tinkyjeva torba polna. Še več. Bila je kar težka. Kar težka. Ojej. Ni je mogel nesti. Ojej. Se spomniš, kaj je v torbi? Poglejva. Ojej. Kaj je v torbi? Tinky Winky. Pojina skirca. Skirca? O ne. Kaj je še v torbi? Ojej. Povej, Tinky Winky. Kaj je v torbi? Lilina žoga. Aha. Lilina žoga. Wow, saj to je neverjetno. Kaj še?
Ojej. Povej no, Tinky Winky. Kaj je v torbi? Dipsijev klobuk. Aha. Klobuk? Kaj vse te stvari si izložil vanjo? Saj ni čudno, da je tako težka. Morda bi jo moral izprazniti? Se ti ne zdi to pametna ideja? Drugi so iskali svoje najljubše stvari. A zaman. Kje je klobuk? Kje je žoga? Kje je skirca? Ojej. Zato je Tinky Winky sklenil izprazniti torbo. In vse ven. Takoj se lotim. Skirca. Evola. Sledi žoga. Evo. Joga. In zdaj še klobuk. Klobuk. Evola. Vse upravljeno. Ja. Lej, klobuk? Klobuk? Baby! Baby! Lej! Skirca, skirca, ja. Baby! Klobuk rada, skirca. Baby! Evola. Vsak ima spet svojo najljubšo stvar. Kaj je bilo pa to? Ojej. Še enkrat stresi torbo. Nekaj sem slišal. Kaj ropota? Še nekaj je v Tinkyjevi torbi. Njam, njam, njam. Njam, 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 njam. Telekota. Tinky Winky je dal kos telekotka nazaj v torbo. Škoda.